taanga o mautaulanga. Halapai ni tu ka whakamatala, hona ni whiroa mai whaingata, no noa tawa ke whai ana, me tatalo moe o tu hei lala. Halapai ni tu ka whakamatala, hona ni whiroa mai whaingata, no noa tawa ke whai ana, me tatalo moe o tu hei lala. E wisai, whakapo, a maasi mohono fuloto. Kaneongo, eneto, na maunga ki e tai pono. Na e tuko, e whanua, e tupo o hapai ki olunga. Ke malui, me olunga, a tonga nio whai o tupu. Utulai na o tu matanga, matakau no ve ka whakautanga, matangi mari e ko maua whaanga, utu kalonga luko e hake anga, utula aina o tu matanga, matakau no ve ka whakautanga, matangi mari e ko maua whaanga, utu kalonga luko e hake anga. He wisai, wakapo, a maasi mohono fuloto. Kaneongo, eleto, na maunga ki e tai pono. Na e tuko, e whanua, e tupau o hapai ki olunga. Ke malui, me olunga, a tonga nio whai o tupu. Lele a moe mai ko mokotu, ko e whangelolo a halai walu, sia ko ka whoa alo i talau, lo se o whatai situ a o whatu. Lele a moe mai ko mokotu, ko e whangelolo a halai walu, sia ko ka whoa alo i talau, lo se o whatai situ a o whatu. E wisai, wakapo, a maasi mohono fuloto. Kaneongo, eleto, na maunga ki e tai pono. Na e tuko, e whanua, e tupo o hapai ki olunga. Ke malui, me olunga, a tonga nio whai o tupu. Toko le keu hu whamua he tala malu whanua, ka mai ngā hi tala kua tapu kutoa pe, kua o atu pamihin. Talangata e te au whai ki tua mama, okay, a tae whainga maari e kuni ke o atua mo polokalama koia, whatu whanua fo au ki weekend. Ko i heni whoki, pe mo e whakafonga whare a rea tonga tapu whitu, paula pibeni piukala, aia o kune polokalama mai pe me fisi, pea o whahoka te polokalama koni minu sila. Patawanga pe e ongo le reia tu ki ha tapa pe o kuke o mama ne ku ke lava ke whanongoa mai e tau polokalama ki he weekend pe ko ate tai le rei ke tiki mo tolu hono kotoa pe o ku mo kau mai ke tau kamata i he polokalama ko ni i he taimi tatau ko whiawhia ke tai le rei e whawhawhonga pe me i fisi piveni malo tau mau e honi pewheha ke e whanua na piveni ko ilo pe o ku ke whiawhia ki i taimi ko ni o ku ke malolo ata ki fisina ka ku whiawhia ke piveni Koia. Malo pichol pa malo ma fo ngamali. Ko le te pege hu pa te pe fatap. Koia. O tali kwa mo u ha pe ko i. To a ho nu la le mai. Fa gi wa ga ye malai ta pulu. I fo malo sina. Piveni ko tui mahalo ko i he wike ko osina ta tala no alahi apito mimi ospe
Nai kakato pe whi polokalama he te tala noa ki he palparema ko interneti pe mangahi. Kei polo mo tau mangahi me pe he. I he ahoni ko o tui mahalu to don ke ta ki I foki mai ki he tau patseti. Ko ngā neonga pe o ku osi tari patseti. Ke lava hoko ato ai ngāwe ko e pure anga me he tauni ke tau ka hau. Ka aku o tui na lahi pe ngahi isiu he patseti ke loto ke tuku ke ai tau tokanga mo ke ngahi isiu ia ke loto ke mui mui I he halafononga atu ko ni ki he patseti ko e tau ka hoko mai. Ka ki mo ego ki fe ke babe atu pe ai foi fe hui ko ni ko mai he ta ko ni ke bakai ko ilo foko ki lahi ai kamata ke lahi ai laurea holo ai kakai tonga. Tata te fito ki kau ko kau mai kau palangi me muri a wesia me ni I. O nau alu iote I hono ta ofi fra au furi ko ia ai Starlink. Pero imagino pe kate au ia na press conference e pale mia na ne mea aki o ku ikai ta tonu ke tuk fatafa ake lao. Ko hinga ko tau fia mau interneti wabe pe fia mau interneti whaingo fua henga I feitu. Ange ko enu o ku lahinga o ke kau palangi e ko nau o mai ki tonga tak mamata interneti I he ngai mea ko una hanga na mai ke mamata tofua ama me pehe kai tu ke ki na tolu o ku ia be mo tau ka kai tonga ku esia mo ki na tolu ngai fetu ko ke loko o ke interneti o ku na was ngawe ki na Starlink o na ka mo ki na tolu I he esia ka ka kai be na me pare mea ne pehe ka to pe hata au ke minister pa ko ha minister pe ko ha au ku nane ngawe aka Starlink o ta of ko to ha ta whakalao kai tuan ke hanau lao ku fefe ho wakai ki ma ke ka mo go ai piwen no ta of ko ya Kia ue o kau e whakau whakaware e ko e kapau te sio whaka uhinga lili. Kapau o kua halau mau. Ko e nauhanga pe o facilitate mea ke whakakakato hange ko e ni. Kapau o nau pehe waha nau lao o whe mao. Ko mena te tonu na hana to o mai ke kakai whanua. Ko whaunga ke nauhanga rika laise mea ko whako. Kau kai ko no ta ofi. Ke inconvenient nei. He tu kai pege aha me e uhinga lele he hange ko whakau ko di sol. O e kapau na iki ori pe ai service o I service provider ko I tonga ke nehanga ke tau pehe tuku e ka kuia me oksai pe waha me au ngā aue la me te hange ko ni even an loto nuka tonga tapu pe te mo te alai ko ki katea ki ohorei wenga pe te ki toa pe ki tangi ko ki mau se vesia Aia ke au o whakaware ia whakakau. Ke au ka pau waha whi ke totongi. Me ke nau, koe ai koe ke exete te mawhai. Ke uta ofi ke mauto e ngawe. Kaue whakakau whakaware. Kau I roka me whoke o kuino ai aho lohe. He mahino le leipe koe satellite. Koe mea ngāua lelei taha ia ki he redundancy, Pea mai connectivity coverage, He kai ke take ke polo ke wheitu ko tape ke mot ko tape. Pea ko awen ke he kuonga ko maa ai satellite mo capacity. Kai to hanga ilo hanga whewhere wai nau whakaukau ke nau whepaki pama. He koe palparema ko sio au ke e solo he mea koe ni. O kui he kai ke lava ke te hanga ki ta pure e a. He kapau he kai ke hanga he Starlink ia. O tamde I mai whankiti waisi. Kai ke lava, there is no way e lava he
he pure anga tau pe pure anga pe ko mei te ki pe regulator o control me ko ni there is no way he tau mani ko foi tisho o ku foto he funga fare que na lava o takai o siofi it's rather ridiculous que foi nga whakau he ko hange ko glau kapau te kapau ko atowaka te foto pekitai te internet pekitai pete itai pete motu porque pete foto ha be he te foi lo to ata ku mau pe ai na ne ia ai kapau te tawanga ai ke layman stem ai ko na venga ke tau fi mana va ke ya o te fuka que não totogi mana va ke ya there is no way practical te na lava fai me Mahina whakau uhinga pare miana ni nofo ai. Pero te uhinga mamafa ia mo mahuinga. Ke tau mui ki he lao. Ai tau wha malanga i he toko lahi. Ai mui ki he lao. Koe mea nani whinga ki whaala me ai. Nan tau rea aki hene press conference. Koe he kai ke tukwhata wha ake lao. Koe tiko ke wha ilea koe ni nai whaafakanga i lahi foki ai pare mea malolo a Crispo Hiva. I o whikawaki ni ihi whikawaki pa mo tuk whakata whaake lao. Pea ko whawhia ai wakai ko koe ki he kaupare mia o kunau whinga ke nau talamai o ku he kai ke tuk whakata whaake e tau lao. Ko ngain koe ke mahino ka au e konga koe ni hono malanga i koe oa tuk whakata whaake lao. Kana tau tuk o sine te tau lao ngai kakai ia I hono tuk whata whaage lao kai whai ngā sapa. Te koe ke mahino foki ane whepaki ko ia peko o whe lao o kuhinga kia ki o tuk whata whaaki me lao o ku saipeke tuk whata whaaki. Ia. Kai pako no koe lau maari ke tau whafoki peke lau maari mea koe lao. Koe ngā ke ne hanga o mapurei ke coexist ke convenient ke kakai ai utambai de vai dia kai ke toka ka pe convenient pe inconvenient toka pa ke te tau mau lao ka ko lao winga fo ke tau ko tau fitu tu mai me va ta winga lao e ka pa ke lao tau fo ke va ta ko malohi ko malohi pe tu on loto ko oku maari nau selective taimi o nau go nau fe mau e mafai pa nau pipiki le vai lao taimi go oku nau oku fe paki lao mai nau pa nau ta mau i le vai to lao ka kia is a lame excuse mahino au pito ka lao ia sol mahino au pito ka lao ka ko lao ke convenient e kakai ta pepe ke lao ko sapate na very strict au pito ia ko whakalere tau pepe na to ko whakalere na e konga o si sukalaisi ko whakalere ke ngawa ke me winga lere ke convenient e kakai ka kuika hange ko ni o ngofua ke fai hanga o lele a sapate o whalaupe ia emergency wise au pe ka pa o wa fe ma fo va wa me fe ma mi fre koloa e a sapate ke auia o kai ke uhinga ia ke whakangofua e awa fre koloa he sapate ka te lava alo o mai he foi pepe speko ia I hono pepe spe ai ko sio ko lao ke ne accommodate ke convenient ne kakai ko ki auia o ko ka auia he excessive ke starting he ki auia ko ai ko ke na hanga o tamte ai o device ko a ke na fitu taki ke starting fe ka pa na hanga o mai ko
ko e permite o fe ma ke mo kai lava ke mo nga ki pa te toke panga ko ke meite ki fe ko fainga fa hui ni ko fa hui nga ko ki ai ko ke nga ke ma fai ta wai pepe ko nga le re ko nga ko pe ko lao le re pe ko lao ko na to ka na to ki ka na selective pe ke mau ga la lao mau ake ko ta no ko la ko patseti a hiki ko programa o vai pesete on fulu ko mau la ka ngai pe kai ke o pe wai la mali ke pe ake ko ke na lo to ke experience ka kai advantage o satellite ko dimension of opportunity of provide Starlink. There is no way ko hilin na os experience kakai imaman throughout e so ke arrangement ko na fiber mai kasiki na e whakangata ia ai whakangata ia ke kika ke te ngawe aki ai tau pe ngata pe ko mo o allowance kika pe te au po kika wangea po kika ni mangea ko me ko na Starlink ia unlimited ia ai ko ko foi teknologia platform ia o toki introduce for abito ke experience ai foi university Kana to tonu ke whakau e whatara noa ki ai. Tok market ke he peia. O koe na compete na o market i goni o. He ka pau na hanga pe he nga service provider ia o provide fiber to home. Ke na ulawa maue ai convenient ko ia. He kakai. Pea maama kai utu ia ko haisiu. O ke kakai ke tamte e mea ko ai ko ke tamte e kanau saya ke bege mo paralyze ho mo falere ho mo business mo ngau fa foi tui kai pehe tokua in the holy name of the Lord ya go lau blava be amen lava be liu ke fatonton ke tau alfa tatau mangai scenario ngai whakalaka o provide mai technology. Okay. Ko di mahalo pivenu mahina pito ai tapa aki ko ya ko ki daki ya fe betawa ki ai o ki tala no aki ko nga kono mahina mai ko tu sika do ai pure anga me Starlink ai service. Ka ke kata hoko atu mo tawa ki he tau patsedi. Ko ilo pe ko tau patsedi I he tauni na kawi hange ko na kitala no aki ai I ngai polokalama ko o si kawe patsedi ko ni I he patsedi na fu whakalaka pe sai apito ho mohanga CV I ko he ka whafonga. O kamata pe me komiti o whanonga mai ai o au ki loto whare area I ho mohanga ko I o furihi takai ho ko e patsedi ho no CV. Taha ngahi mea na toflo whola ke tu I ke mo whahoko ko mo whatongia. Ka I he tuu ko ni a patsedi ki he tau ka hao. Ko taimi pe poke o ku tawanga maheni aki ko taimi mahu inga iai ai kakai whanua patsedi tatau pe me ka whafonga kakai ka uno perei whare area e taimi ko whaia ko hono area I ko ne tari pe whanai au ku hangei hame ak tuku rewa ki mui kata o hoko atu ta dolu ka ki te whanong ka whahatala noa ke patsedi ko toki o hake pe ka pau wahawhainga me a refer ki ai ka kulahi taha kono pe kona ko tari tau hoko atu langa whanua ka ko I ne wakai ko a koe ki he patsedi ko ni tau whanonga ko ni ki tau te area I koe patsedi tau ka hau. Koe hae ngahi e ria ai o ku ke pehe o ku mahu inga ke whai hawakai ki ai. So, o whatoanga I hake koe fo I le volo ku te kei mai whebau ke te ki hike whakaukau ia. Ka ko hori te iau.
te tatala no tau ai ko foi issue lo loto ka ko kai ke pe ai muti ko uia ye tai kai ke me apango ya solo ko sio ke ko hul pe fo ke mama anga fononga ko me ala he ni na kwa he foi tuai mai ko ni patset ko ni fata me mo ka ngai me ko ni training e UTP o komit panga o ko fa toka nga ai fu ta toka nga la ya nga ipsio o ko la ta toka ai ko ka higa ke tu ko ki ya ai kau minister ko foi system foi mechanism pe ya na in place ko me anga mahini pe ka bona ke anga fa toka nga bege kita no pe na nga fa toka hono race hake na ia allocation ia ke langa fare fo he programa ta tau pe ministry ta tau pe tau ko si to o mai pe he tau lo tonga ke te langa fare fo ka leke ai fa matala ia ke pe ko fare ko ke punga kapaude te mount kapauna ai na kapauna e kai ke mau ke to assess mai fi tau e wa ki mo kai ke ilo hata hai fi fa ai fi para mo kai to asi mai pe ia he pacheti ko ni to langa fare fo fe ngo mo million kapauna kai ke te ilo o te hanga fra analyze mai me ngai tau mo ko foi foto ko hange be ha no ma fare fo ai ka kai ke o mai ia tau pe e allocate mai ko pachet ko ni pe mai ko fare ko ni na amana ke langa tau ko si kana tire mai fe ko fo ke a ta ko na fare fo pe ka to pe foi tau e tolu ka ko uhinga lai fo na ku hanga yo fe ia ai mena ui ko pocket he pacheti ko nga ko sio ko malava pe ya o vahe ai valu 1.5 million o vahe ki he o to o me loto pe he pacheti o ave ke folau kai ki to tana ko fo tana ko 1.5 million ko ni na kai to tana fo o mai ya so lo uhinga e kulau ko pa anga na to tana ki mai pe to pokiwa mai pe to fahu fo mai ko pa anga ve na to holo pe he I loto pe he polo kalama ko me na tu punga I ko ha na fie ilo e au pe ko anga fe ai o toki ma wa ke le vai ai toki lava tala foi tala noa ka kato ko he time te hanga yo o folahi in details mai ngai fi pacheti he tau e tolu ai ko poini ko na ko hanga fo toka nga pe o mahu inga lewa ai pacheti ke foki ke ai makatuunga o allocation ko sio ko ke allocation na ya o ke ya he pacheti pe fe palani o me wi ko annual planning ai ko mai corporate plan for tautolu ya ka ko ke o mai annual plan ke specific pe ke for allocation pa ko tali me pa ko si ko taimi e talanga e pacheti ka ko tali ko na o mai ko ai ke tautali to pacheti ka to ko mai palani ai ko allocation ni ai ko na uhinga ko fato penia allocation ni ko ye na ke purposeful ke hapalani ai foi dimension ni ta hai solo kapate fa foki be fakau ke ko anga fakalele tau pe ko fakalele ko ho nga we o routine ya ko pe ko
recurrent operation ni pe me ai ko le he wike ta tau pe kai o lewa ko ke tok tana ki mahang a new initiative ha me fo ai ko si o ko ke palpare ma ko he patseti kai ke lava tu I pau mai ko whakalere po tunga we ako ai ko ka fa ya ko mo va nga mo nga utilities ko whalere feunga e mo fi ko tana ki mai nge na patseti ke tana ki mai university ke po tunga we ako e fa nga bebe with clarity ai ko si ko mata vai ka ko mata vai ko kai ke palani kai ai ma inga le vai ke ta ko ke o mai e palani ke whakamakatunga e allocation. Kai lava ke pure ilere. Ko tuana ko te taimini au. E teki no ia pe ia. Hange ko mea nau whaalawe ki ai. Hange e mau haa mato tali whakalukufua pe e patseti hawata hoi open check. E nau hanga whakau ia ki whakatauhua I mai analyse mai e tauraki. Tauraki ai go wafe watol wafa me wafe wanima ai anga na tula whakamore neongo no tuhu I mai e ngai fu patseti la ka koe machinery go ne hanga whakahoko ngau go ya ko I na lawa no to malawai ke to whanata be fuita e wa na ura tala mai ko fitunga wano wha tai ngu na osa no whakamao po ko ono ngeau walu nima be na lawa o ngā wei kako palpare ma ko ai fe hu aki lewa ko ai panga hu panga me he program ko hu ke program ko hu me lai nai tem ko hu ke lai nai tem ko o tupunga ai e kutui o ku kai ke manage lele ai patseti ko tau lolo tonga na nau hanga foto mai ko fitunga walfa ko revise mai ko e nau whakafuafua ke osiko ko isune ki he aura ko siulai ke patset fo ko fitunga matolo pe ai o lau e au ko reckless budgeting ko budgeting fo ko nga hexisi e tau resources tau femau ke prioritize ai ngai femau kai lava ke muy ke ne hanga avoid ai overspending ai cost overrun porque alu e whakamore fuhul hange go ini ko host koni ai forum me pango o kai pe ke lava he pureanga o provide clarity ko fiha una allocate fiha tana ki mai me panga tokoni fiha to at me tukhau ke whakahoko ai foi ngawe go ini to nga ka lava patseti ka lava o muy ke o ai cost overrun he kai ke lai ai resources e fonwa lai me ngai priority fe mau ko tan hala ko mau go na hoko e tsunami ngai fare ko ia ai nei to tonu ke ka kana ke ta fo ke mata vai solo e sio he anga ko ai talanga e patseti o kui kai ke na oang hata infeunga ke patseti uraki kai hata infeunga ke talano e patseti hua o ku ke engage participate e ka fafonga e ko mau fo ki ko e tau alu whaka constituency tai party platform he kono inga he kai ke ia whainga mechanism e ke ne hanga o hai ke naulawa o talanoa me he national level pe ke toa te lawa te tamago ai potngawe ko lawa te tamago potngawe ko lawa te tamago pa mama talanoa ke unga ka mau sio ka vai au bitoi
ka koe vai ko ya o ko ya ko palpare mai ke ka kai to tong tu hau ke sio Ai po kone tu ko e patsiti e piveni hange ko ke talanoa ke ngahi vai anga ko ni hange ko patset ko ta uni na mutari valunga hiva miliona patset ko ta pa anga ko na ta situ ami ai fitunga valufa ya o te ke Oscar ta fa pa anga ko actual pe una aqui ko fitunga ma tolo ko foi vaha ko ia na patseti I fokia ke fitunga valufa ta pe ko foi fika na patseti mo no ngahi mea na fai ke vahe ume ako ke whakahauko pe au te ko ki no ngawe aki fitunga ma tolo pe ko fe hui aku ia I ne pehe mahino pe ma whanonga te ko e wheme aki whare area na mea pare mea ne pehe te ke hapure anga ia te nau patseti he foi mahu inga pe osi ange ngawe I o kakata foi mahu inga ko me ko mahu inga ko tawa pe ia e ka kia uia ke mahu inga ko ia ko fai ke ko ia ko fefe uhinga na ka kia o tāna ki ia ke fitunga walufa ka pau ko tatalano ke mea ko osi na ka kia ko paanga pe na elaba o ke tāna ki ko fitunga mātolu pe ko uhinga na ia o tāna ki a fitu walufa ka ko paanga pe na elaba ngā we I ko fitu noa ko ia o mahina o pito pe solo ko estimate pe ko patseti he ke pe ke faaki he ko estimate ka ngawe aki he saini si plus minus 5% margin of error e taingo o fire te estimate for the tau ke para di sol pa ko nge ko ni ko hinga te o atu ko te estimate mahino ko paanga ni o mau expect e tana ki mai mengahi revenue stream ko ni paanga o mai he toko ni paanga e mau metu hau paanga e mau metu te paanga e una rewa o mai rewa foi lahi paanga ko ia o si pa na pe sai ko anga te mau vai te mau whakamore ke wakapuna whakamore ke ke ipolo whakamore ke whakamore ke sai ko palparema ko eksio ako ko me go ya he na una ku he rock budget ko waso wa tolu na ko hanga fatonga una inflate ai feito mawanga paanga ai una hanga ai ke apia o kulahi paanga e ala tanaki ene hanga o justify ai lahi ai whakamore ai ko guinga ai na pehene hanga whakau ko fitunga wal fana na utama raka ko uhinga ya ko paanga te na utanaki pana hanga rewa o mai rewa ko e whakamore ki I he ngai feitu ko na ku o malangai o na hanga o inflated numbers o na hanga ai mai ke asi o ngari lahi pe siline tanaki ke nga gene whakatonu hia ai mea go te na hanga whakamore ki ai ko poinia na hanga waste he si o go he ko ke unrealistic ngai matai fika na foto so ke au mai kon ke hono revise tala mai hirewa he formatala to tonu go me practical me feitu na whakahoko e ngāwe ko fitu ngā mātoro pena na ulawa tānaki hire ngā na tamana to te na tānaki fitu ngā walfa aia ko uhinga ia na inflated pena na whakotu ai ngā fika unrealistic mana tui koe whamatara koe ai ke fok solo ko toki ma usia pe u mea ko ni nei kai ke u whanonga ia me ka nga whafonga ka koe ku mui ko ai u whamatala patseti pena u rifea i ke fo I ripoti koe pifa koe public expenditure in financial accountability report fire UNTP. Kadang wana ku alwa o te fikum te kore ke kala ke mai report ka. O lawa e natula ko o mai ko upanga tokoni menga I development partners.
Koe whakarea koe he ripoti tahe ngahi mena na hanga whatonga ai cost overrun, ai cost ai over budgeting, ai fu algo ai budgeting hange ko mega nola. Au nau pehe, koe ngahi tokoni koe development partner. O kuraki tala no ai mahina tolu. Tau koe ke nau hanga na tolu, o mai e nau silini o mai foi o mai es. To fua mai be. O mai be ai koe fui whakarea to a plan spending, ko ha whakamore mono palani, nai os palani, ai hange ko ni ka wai winter by ni ko ngahi mea. Ai ko ngahi ko o mai pesili ni nai o sai hono palani. Na ashoki he whamatala ko mea wo vare pe mono mai ha fonu ai ha foi panga tokoni. Na ke kaui he palani. Whainga ka ke utari e whainga whakaukau ko ia he kutoki o mai pehe ngahi whanua e nau ngai toko ni ka pau ka emergency hange koe pā koe mō ngā whi, pe koe accident e wakapuna, something like that. E tēnau toki lava, ka koe mea koe ke whakatū he patseti. Koe mea ne o stara noa ia he whare paanga pa moe ngai development partner agency. Mahina e tolu ki mua pa toki o mai he patseti. Ai ki awia, pea ka pau, ange koe kulau, pea ka pau e awat ke patseti hoko te ke o mai foi silin koe. O toton ke provide mai he patseti hoko koe foi polokarama tokon koe ni nai toloi mai me tau kosi ke taun. Koe nga ke maa popo ke fai tutun mai whakaukau. He nai o vare au peto minister haia he pea tu. Koe whare whoonu ai ke langa. O teke langa, pe ko osi langa. Kai teke langa to osi langa. E fe patse ta ko sina mo ta mai te mo langa whare whou. Awai rewa vea, nai toloi mai foi poloka koe. Kai fe pa tau atuna e tala mai langa. Ai ko sio koe. Ai motu koe ai. Tai whakamaka ai kono moni tai whakamaka ai anga hono allocate patseti. Sai pe ne feto ke aki ana ia. Ka koe ne futo ke va mape, val no milion. That is. Pada ide. To agi pe ha. Fitu milion. Aku nake tala noa foki he i he konga koe ni hanga koe ni kuke tala mai ke langa whare. Na e whaku mea na e asi mai he ngahe patseti hanga koe ni koe potunga e finance, koe potunga e whe. Oku nau kumi computer pena doria ki he tau kotoa pe. Hanga koe kumi nau whare. Ki he furniture, ki he potunga e. Aia koe ngai mea maheni o hange asi he patseti. Oku iai pe ia hange kune iai pe kene tapuni e whai mata e whika ko ia. Ka kone tuu ko ia, ka mautari kone valunge au hiva. Pea was whakahingoa whoke ngai potunga we mo hange koe ni computer he tau kotoa koe nau whare mo o mapuni lewa ka nofo ngai mata e whika. Aia lewa ka whie mao ke ngawe akia e he pure anga, e he paremia pa mo kabineti i hon whalere pure anga. Oku ai pe na mawhai whakalao ana tolu ke na wala ke ngai whanki i poketi ko ni o unu i ka whahinga mea te nau pehe hange ko ni o wale pe kuto o nau whare me computer mea alukato e ke langa te koe ni ki he mea koe Pasifiki. Oku malawa pe koe ke te whoke e ngahi ngawe pehe ki whare areha ku mo stare mo tolu, Oku i kai, ka ne te ke whehu ia, Ko te utaipe koe koe mea na ne hanga o mai mama ka au ke mea ke walo whakasio gai u i siu ni. Koe taimue na ongo mai ai hiki ake wholau ake 1.5 milion. Pea ke au i he lao o ku neosanga ia whakamahino i ai. E ngofua ki he minista paanga. Ke ne transfer hafo i paanga me ha polokalama ki ha polokalama kehe. Ka koe ngahi criteria ni ngahi makatonga ni hei ke lava ke mau i. Hei kai ke toi ova he pese te hongo fulu.
ai tau pehe ka pau ko ha hongo fulu miliona Koe. Ko pesete hongo fulu miliona ko ta miliona Koe. te ke lava ai uhinga le vai te ke lava o transfer ai silini i ki he programa ko ya o to vai ta miliona Koe. pe ko programa ko ke to me ai foi silin ko ya he kai ke ne affect ai tau mo ai foi programa ko ya e kai ke ne hanga affect pe ko to lure wa he kai to tanaki ai foi he kai ke to tanaki ha silin fo ki he ministry ko ya ai lava pe fe un aki holope e ministry ko ya kai ke to la tau pe ko potunga we policy program policy kuna u tolno miliona fakatoa Ministry of Police te ke lava pe o hiki holo u programa i loto kai te ke lava to etana ke hasilin fo ke program policy ke be ke hiki mai pa ngai potunga ya ko o tana mai ke potunga policy o to hiki ha ke potunga policy ai ko fangata ta ko mai lao ko ta fe ma wa lao ia e la panga ko o to pe silini me program ko o ave ke program ko pau ke foto mai ko ia ai ti te la foi ki ko ia e estimate hoko na ke to o na fo ke fa ton ia o pe ko e uhinga mai he le fa tonga ko estimate le fa palangi ko financial statement o me mali he na ma ulo ya estimate my financial statement kai ke o mai ia hata ita one of them ha foi transfer ha foi programa que programa aya ko pehego pe ku fala ke na to ikai ta uhinga e kwanko o eke uhinga kana uhinga ma uhinga e me ko to fola na pe whakapapau i koe paanga tukhau o ku wahe whakapoto ki he lele e ka kai e whanua with the national interest. Pea o whakatatau ke lao. Tahe e mena u pele o te waranga o lao a lao paanga. Pea ku kai ke mahali e pea sole ksi au ka koe driven katoa koe foi kono whanaui o ngā ue koe nei makatunga pe he fuhiki ko he tau wafe wafe tolu e panga folau a ke 1.5 aina estimate ta tolu ki ai ta tolu o million fe ko osan ko no implementi ona o ta fa pango ya o hiki aki e 1.5 million aya tana kia ke ta tolu ai ko ki aure wana go ngoi pa hala he ko pese no fa uia i whakaukau o i line itemi ka pau te hanga mo ha programa ki a programa pese te hongo fulu e ke tolo pe ke pese te hongo fulu tuku ke ka pau hiki ka to pe programa ya ave ka to pe ka ke te ha vahe ka nga o ka te ha ute me ave ka to pe ke pa fola ai ko mena ala ke fa uhinga e fekumi e ke to ki lolo to ane ke natula ke umahino e natula ono fa ho ka ngau ai le gane to ufok he tai ni mi i he tau tala noa ko in hange ko ke fa matala ke ai hono allocate hole pa anga e ngai potu nga we me pa ko tali fo ke tau patset ko ne valo nga hiva ko time ko na mo wakai ai ki he ke time ko o mai he pure anga ko fa mai ma pe fo ke patseti una mai na fa more o mai le me fonga ko na tana ki ai hange ko ni una o mai ko valo nga hiva miliona na o patseti ko te na lava tana ki na estimate ko te na lava tana ki o fa da tau ki fa more na mo wakai ki ai na mahu inga mari e pe u fa more ko na o mai tu ke he u me ko ni ko mo stala no ki ai e hano fa look fuana o ko nga ko fa no ko pe e ka fa fonga ka kai na dala mai di en o na ko patseti ni una fie mari la ki ai ai imagino ka te ko fa more ko ta mai pre anga
pe me fonga ko na tana ke panga au kuna fie mali lo ke ngo foi ta fa ko ya ko mata vai fo ke solo ko wingo jai al fo ke tai me fili kamata le fa ke ke pure anga ke lava me go na ukore ko nga ko amana ke te we fili na we title be na tol ke na view ke lava ta haya o remove the effect oku lahi ai whakamore oku ai whakapotopoto ko whehui whokia e taha nei tōtou whehui pe koe hai makatūnga wai e ke ako tai totongi ako koe hai stapaces ai whinga whaka toa tap nima koe hai whai reisi nala stapaces na mufotu mai ke ako tai totongi from toluke from toluke from nima tolfani ua tolfani from ua tolfani he ko nga na whakaukawa o si aku tai tombe from tahame from ua ka ko uhinga mai nia ke ngai ako ko korisi ke ai ako pe ko ai pure anga ai ko nai ko mari ko ka u ko fekumi ko to tap nima ke o mai ange whainga whakau whaka ekonomika, whainga whakau whaka education, ke o mai estuta paces, ko makatuunga. Ko tali na mai ko ngā pika katai tutong. Ai ko no uhinga ko ai noa ia. He ko whaire wolo ko ni solo me formua ke form ni ma. Mimi wahi tolo e taha. Whakaako ia ngai ako korisi pure anga. Wai tolu le wai ua ako ia he ako ngai ako siasi. Ai ako foi unfair element ko sio kai. Toko taha he toko tolu ko toape. Toko taha he toko tolu ko toape. O ange ke ako tai tutongia. With no basis. Ko basis ipe ko ngai ako pure anga. Koe lao foki, government should be impartial. E whare whatonga, e whai tui ne pure, tai whiwhiri manako, o le rei pe ke haki kalas. Ke haki tokosi. Ka koe whakaluku fua sai. Koe whai tuatonea koe ia te ia pe, une o si mau pe ia kupu hone koni sutone. Au no whakahoko whatongia pure anga, whiwhiri manako. Koe whihui, hae wunga, wako tai totonga e kai ako totongi e. Hae wesi nara, kai kia me pe. Ka koe hae criteria, ka pau te ke ako pure anga, te ke ako tai totonga. Ka pau te ke ako siasi, alo totongi. Ka koe whanau, ako tupu kātoa pe whanuan. Aiku, koe tahaia, kai ke. He kai ke pe au ia o tonu aku mau ka hala mau ka tamu he kono inga he fai he ku whakangata pe foki ke te ausia solo fai pe te judgment te opinion me au te ausia he te lau ki tai o e go lau e mea the eyes cannot see what the mind cannot contemplate. Apa ko lava e lava mataya sio ke me au ke au sia auto atamai. Koe aku ka te mahalo I he tafa aki koe aku oku pehe foki he pare mea na mea pe pare mea pa na o mai na press release ki tu ki he kakai fonua. O lisi mai ai ko me ai ni ku o si e fa o ku fa he pure anga ma anga hi tonga nga hi ako totonge na fo hike na totonge fo I ulu totonge e na wako ha ke kinta ka teni wa he a totonge ki he me wa he ka fa ako na nga o mai na lisi ko nga na dala mai ko ba ko pure anga ko ta totonge na tol ko nga hi ako ko nga hi si hiki mo na nga hi benefiti ko hanga pure anga atu ko geli e kina na tolo ku o ku toka ngai kina pe mo kina tolu I tapa.
Iyo, o moni fok. O nau take advantage la ke tai mau sia a kakai he. Koe whakamore ko ki hatamsi iako. Ki hatamsi iako wako ako e sasi. Ako ai pureanga. O kui he wafe whange au peko wafe tunge au. O avariskia. Koe toko koe ki panga fitu noa o tānaga ke ki fitu nge au ke ke awe is an insult. He amane ai ki panga fitu noa ko se lite tahiwa. Se lite tahiwa ke aho no ave ke whanau ako koe e ako koe ai siasi. Ai ko se lite tahiwa unau tānaki atu. Pētei. Kene hanga o hange une wari patai hange koe o kuia i tokanga atu e whanau ako. Ka ki au is an insult. Ai ko no rugby assault i he wound o kakai o ku masiwe siwangi. Ki au iau koe na ko whenga whoki o hanga lau ki he whare. Ai lao go Education Act. Nei tari he wafi tātola. Koe whatongia e potunga oe ako. Ki hono ako e hako tupu e whonua. Koe whatongia e potunga oe ako. Koe ku whatonga i koe hanga e titiuti koe e potunga oe ako. Hange unau whakawawa hape na toke ke ako e siasi. O kui kai ke na hana tori, koe ke na hanga na toria o whakaukau i. Whakaluku fua, ai lele e ako whakaluku fua. Me he ministry perspective. Ange ni ha ministry pe ai ako, ai pure angape. Tau peheka poko Ministry of Police. Ministry of Police for everyone. Ministry of Health for everyone. O kwa ke pehea ki toi ke nau toi hanga o tiskati. Ka koe mea ko ngo e au ia. O toko lahi hange whanau ia hako tupe whanua wako i he siasi. Panai to tonu rewa ke empower ia he ministry. Iu whatata peo ke hange ko fisini. O kwa ke nau kau nau toria hono whakarere koe ngai ako i siasi. Kau nau hanga na torua o karentie wahenga o kau whaiako ko toa pe i fisini. Kene unga kene maintain the quality ai ako educations. He koe taha pokia ngai key responsibility ai potunga awe. Not only access to educations, but quality educations. Ai ko nau whatongia ke langa whare ako ke lava mo whakalahi ngai whare ako access to education ia. Koe quality education ni hoi dimension ia. O toton ke na hanga whatoka ngai. He ko hange koe ni. Koe silapa ya ako. O kua koi katoa. Ai kua koi katoa he ngahi ako siasi mo ngahi ako pureanga. Ka koe quality koe kau whai ako na toton ke ahwhai ngā standard. Pana hanga rewa fotu ka ngahi wahenga. Ke ua toi, ua he hola kau whai ako ia koe he siasi. O ki sayang e nau ako ke ngahi ako koe pureanga. Pe au e disadvantage e whanau ako koe. Hange bea foi tāpuni. Hange bea foi window dressing e na ogi whare ako. Me he quality e kau whai ako. Ai koe foi responsibility au te ton ke address holistic. He koe ne tuu whoki koe ni aku waita kune whehu o kune o mai whakaukau. Ko hinga whoki. E kui kai koe mātu ape o kuako e nau whanau he pureanga o kunau totong tuku hau. O totong tuku hau e taha kotonga pe o kumalawa ke totong tuku hau i he whonua o tatau pepe o kuako hanau whanau. O i bene o kai kiako e nau whanau nto hea ka pureanga pe o kai kia hanau whanau ka kunau ke i totong tuku hau pe in whatever way te nau totongi ai. Koe whehu i whokia taha ku o mai ke whae whakaukau ki ai. Nai me malawa nai e he pureanga ke ai whakaukau koe ke kapau tai totongi ako ke form nima. Tai totongi ako ko toa pe hawhainga ako i tonga. O malawa e whakaukau koe ape o ku pahalau ia. Kaukai ke make sense,
malawa kai ke make sense. He kia au ia. Ko pau ke ia tau pehe ka pau te nau to ria fi revenue go ia o i tatongi ako. Te tau whakawhai ako, whakawahenga i whewhe ka whai ako. Across the board. Kia au ka pana nau trese na tuange whanau ako ia ai breakfast pe mo i tatongi ako ko functionia in role ia ai matua. O mai na toko nau whatongi ia ka whai ako. O mai na tolo o mai o whakarerei. Tau pehe o suge na nau wahe taha poi niua miliona ke breakfast. Kapana na o mai a ave ke whakarerei ia ke wahenga kau whai ako. Koe mea kaia o whie mau he whanau i whare ako e quality educations. Tukuange whatongi ai mātua te solo koe context koe mea kumahau inga. Ko tonga te higa haha mate whie kai e tonga koe mate kai katoa pe. Lai e suka, lai e to marunga mo e whewheti mo e sisino whai e mate. Ko kuhinga he kai ke usia o ia ku whakapoto whakaukau go ia. Ke nauhanga o pehe tai tatongi ako. O kulahi foki, so na iai lawe iai ne awhio he konferenisi. Ko te freedom to choose, ko te tawataina ke te whiri. E lava ke to'o ia, i whai o whakawau koe ni, ai whe mea koe na, he ukai totongi ho ako. Kai whe mea ko atu, he koe ako tai totongi. Ai o kai rewa ke te tawataina, ke mea ke quality koe mea koe o kuhinga e te aru ki loki ako. Ai ke au foi hu koe au koe ke kuhinga lere. Moni pe lau ia koe tau totong tu hau katoa. Ai pa koe fai tutuni i lewa ia ai totong leo ke whakalukufua. Ai fai tutuni. O ai pe ke lere pe ai ki toni. Kai whie maari toni. Koe, na ulahi whoki homo hanga tuku hake a isiu koe o e breakfast na ke mention mai hau toko whamatala. Na ku whanango he press conference o mui koe pare mia na e whehu ia i he kauwhai ngongo a ta whaaki tatau pe koe haku kei hoko atua e breakfast na tonu ke avesirine koe atoko ni ke u kawenga koe o anke mātua ke nau fua mai me api ke he ako e whanau me haa fua umea. Na ki tala noa whoki ki he lahe ngahi maha ki hoko i tonga koe suka mo mea. Ka koe taha e tari e pare mea na ne hanga, na ne mea mai o mai i he press conference. It's not about breakfast at all. Koe oku ako e whanau ke nau kai mo i lerei. It's a way of living ke nau ako ke iki ki ai, ke nau manako ke kai hafo i Mori mo hape fangi breakfast mo ile rei go avekana do lo kono ako ia na to ke ke furi na to nga mo ui ko nga e to kon ke na mo ile rei I hono fai ko breakfast e pive ke na wa ko matua e ko matua te na fa na o ke mai no vi do pe ta fa lo pe ke fa tornia Kaya nga fe ke kai to ua pe he foi hoa kai e ta fa ui ke. Foi hoa kai wa ta ke kai to ua pe he ui ke pa nga go na fo ke pe na to foi tonga foi kai ka to na wa pi o kui he mente pe a matua. Ai ko you shut out ko excuse ia ke fa to na ya ke ai fa more unnecessary. Ko hange ko tau ke au e hanga kau. Ka pau na e au ki ai tau whahinga tu maari e whanua. Pea whemau ke breakfast e whanau. Ke au e le reiange ke ave vausia. Pe ave ki he mātua. Ke nau whakahoko breakfast. So ko launga ko o mai koe me ngai api ako.
O ku lahange he laia ka fai ako he telelezi. He pongi ke kai fa na ka na to ko atu. Pe more tai mi ako ya. Ka ko fare ako ko me kai fra ta mai o fe ma wai. Ko api te na wanga na to nga me. Koi. Pipeni ko tui mahalo ku mahino o pitope e ta tala no ke ngahi isiu ko ni. Ka ko to whatonga i hake ku ose ta taimi. Ka ko ngā ke lotonga i he holiday mood fuke taini. Peke au ke ta fulere e ta kalamanga ta kalamanga ta tere ta tahaya o me mi hoa taha makonga pe hoa taha me te whanim. I ngā tai ka o atu pe ka pau waha isiu ke loto ke whakaosiaki. Ko hame abe ke fema ke fa aus aki pata mama ahon kata toki hoko atu he programa hoko mai. Iyo sol. Koi ki me pena tok fatonga ya ke na asma ni. Ai haya he lulu tai ai sapa me he kauta ko na Sethem. Elai domestic ai pe ko nei I tonga pe he taimi ko e peau wawau. O whakatup whiwhiri whoki. Whakatup whiwhiri. Uraki nei nauhanga na nau whakatu mai I he budget statement ni. Oku nau whakasiosio ke whakatau e waka whoo. Ke whakalahea ke whiriti. Mo timani me whi mau. Kau taim koe nei o hake budget I kai ke asia allocation ia koe ain ke whakataua ke wakapuna. Peko whakamore ke wakapuna. Pe koe whakatau inasi me lulu tai. Pe koe tāna ki ha inasi He umantui whako o kai koe kautaha. Ke pehe koe kautaha. Whakapureanga ke lere he budgeti. Ka koe kautaha au whalere he lulu tai. Ai ka paurewa koha silini ke koe tokoni ai pe koe investment ai pureanga totoni asia he whakatau inasi equity. Ai ke asia mea pehe. Koe tangwana nau lisi ai koe ai sapa. O whehuia lewa e auia hae huana nau whakatau ai Twin Otter. Whakatau to own kai nau lisi pe sapa he taimina whema wakai. He koe ngā e kisisi angai whakamore. Ke nau kai ke. E whoki kātoa mai pe mea koe ni nei ai pe nau whengawak mo Air Fiji. Nei ai pe whototo Air Fiji. Ai pe whototo ai Real Tonga. Whototo ai Fly New. Koe mea ko ngoi hange ni ako koe tau pehe koe hange koe. Tau awe tau tole tau whainga maali e whaka ekonomika ki tua. Kai tua ngai peho tau kakai koe oku ia e nau tau ke he industry koe ni. Hanga he mea koe ni hanga hiki whaiongong koe ni huo ne toi whehu ia lahi. Ai anga e whotutu e pure anga mai anga e nau whakauka. It appears to me oku ikai ke nau back off nau tolia. Ke nau pehe ke nau device mai ha roadmap ki hono tuange mai ke sektor tau taha. Ke nau piti ki ai peneo. Ke whakatatau ke tō wholofola ke tuku ai whakarere business ai pure anga. Ai oku whaiongongo koe ni oku ongoi, oku laki koe oku ongoi, oku mahino kai ke nau teki nau tolu ke tō wholofola, nau pesiu pe nau tolu ia ke whakarere e alaini. Ua une whehu ia lewa, ai foi liliu, manduka extende sa apa pa nau whatau e. Ai Twin Otter. Whatau ia tu oni. Rotongo iau, nai me lava pe ke nau list, wet list pe ka nau lava o correct ha nau revenue whiunga ke oa te nau toe ngau ea ke panga tu hau. Ka nau whakarere wha business. Whahinga mea pe mo sio ke. So na ngai whotutu lele au pitoi me ea pasiki.
ka pau te nau take over partnership hange pe ko partnership pe ko e Fiji ma kwantasi taimini o si fai kapakau e Fiji au nau kauna tole kana nau uhinga nau pipiki ai ke nau wako extended mangai whakalere o industry ma mea goia so na wa mai ke taimini ana na pehena e fotutu e Pasifiki ke nau whenga wea pe mo lulu tai pe nau toi provide ai pe nau tori ai pe mo waka ko ke kono upload mai a vavau ki tonga mono offload ko avava he nau whenga wea ki te nau wako ai pe te nau lava lewa he whenga wea ko ke ai lewa ai waka international o kau ai lulu tai e waha anu sila mo tonga whainga me beke ne hanga o whakai ai competition ni kai lava ke maa fe ako whanau o hiki fea ia ko e anu sila hau haka ton ko ki tonga ko ngā whako nau whai te ria pe whoke ko i te havaka e ka pau ike o hoko o kuai ki ho haake tu ko e foi movu ko i mi pau ne whihu ia lewa u whai tutuni ki mua hange ko na whakatau tu ouni ko a tuin ota ka koe waka motua e price e waka fō kaike ka kuhange ko o lau ko ki follow e talere mai ko te ke o okay multi holiday o tu o ko feunga bena ke ta ngata ai ka toki hopa te uka Koi, malo bito, piveni ma e whainga maria ke whahoka ke proklama whatwhono po e wikeni, kata toki hoko atu i he wikahau. Au whatu ke te koe pa mai family ki fis. Maroso, o whatu. Whamalo ate kainga he lava koe e tau proklama he honi. Whamalo ate ke te mo tolu ku o mai mo ngai whihu i lava ke whinga ke whangau ki he whafafonga. Pe ke te mo tolu ku toki wagai ko mo whihu i. Alawa ke toki tana ki ke awe ki ai i he proklama ka hako mai ke toki whaihana whamala ala. Whamalo la he atu ke tau ka sponsor i he tokoni ko tau pek mo whai lawa ke whahoko e tau proklama. Tato i toki he kautaha no ko ia o kiloa ko e South Pacific Loans o ku whamalo la he atu ke te motol. Telek tu po pe mo e kautaha ko ia South Pacific Loans i he tokoni ko tau pek mo whai lawa ke sponsor mi pon media ke whahoko ngai proklama ko tau pe o ku malawa ke whahoko atu ke mata ke tau kainga mo whima no i Oklani Nusila na lava ke fitu taki. Pete ke auton be ki he pika woa o e Cavendish Drive i Manukau o ku iai e kautaha ko e South Pacific Loans kautaha i loa eni i he no whai koe tokoni ki tau kainga Pasifiki kata te fito ko tau kainga tonga i he no koe tau whanau tonga ai ko si whanau nau ki nau dolo e starek tupo ke nau ngāu e ai whatau mua be ke tokoni atu ke te ki mo tolu ki a pina i hao fia maupanga noa valunge au valu hiva valu ki a Starek Tupo pia mo e South Pacific Loans ke fitu taki ki ai ko e tau uta vala ko ia ki he Page Fishing Store i loto nuku alofa o ku o sia o te tau uta fo o ki ai te ai mo tau uta fo o ku mamana ke whakaheka te mo ia ke o atu he taimi ko toa be ke lava hake ki ai a tori mo fili iha whahinga wala be ko ke fia mau e la peke mau atu e he kautaha. Koe tua sila ena ku ase atu koe na, koe ua fitu ono, tolu, ua fitu, tolu nima ono. Kai fika, pe koe walu fitu noa, walu nima tolu. Ua fitu, tolu nima ono, pe koe walu fitu noa, walu nima tolu, pe koe lava o mea hake ki ai, mamata ihe ngahi wala ko ia, maa, pe whaaf ofa, ke whakatau mi ai, i he Page Fishing Store, whika taha o e Whatawhihi Road, pe koe manga wha, pe koe na Whatawhihi Masalo de hanga atu ki he tau mo e Bell Building i loto no kalofa. Koe kautaha koia, ai Royalty Akape, Royalty Headstone, pe mo e kautaha koia Royalty Livestream,
pia mo Royal Ink tahiwa balafā a tesi o ku ke ata pe ke te koe ngai service e tolu koe ni ko atu te ke lava tori mo fili maka whamanatu ki ha malolo ho of anga e lava ka tahani ke tokoni me te koe i Brisbane, Australia te nau lava o whai ki Tonga ai tokoni koe ni wahauko ki New Zealand pia mo hatapa pe i Australia koe fika telefoni ena o ku asia tu i hala ke lava o mamata ki ai go no fa no hiva fitu fa nima fa taha ke fika telefoni te lava fitu taki ki ai i ha o firma o ha tokoni ne te ia ko e ko taha ko ia abeuta ai siu i moana freight services fleti o ku kei fai fatongi a pe te au hiva valu o e Tennessee Avenue i Mangere. Te au hiva valu o e Tennessee Avenue i Mangere ko hala i loa eni i Mangere ofu mehe mesi fika te au hiva valu te ke sia piko lo i ngai fu container tu oai ko e kauta hawaka i siu i moana freight services o kuna ave a koloa kotoa pe me i Nusila ki Tonga te lama ke nau whaheka mai pe mo e koloa mea kai IC pe me Tonga wawa au ki Nusilani ai o kuna whakatau e ngahi mea kai mi he kau ngau Tonga te lama ke nau whaheka mai ia o mai ki Nusilani koe viku me nau service ke he whahau ki Tonga ko e wa e mea lere pe mo nau whare te ke lama mau kotoa pe ia ia o whaeke eke ke nau whia telefoni ena ko e noa wata noa ono hiva tolu ono kia fleti tene lava o tokoni atu kia te koe iha whainga taimi pe o kuke whia mao ke ki tala noa ke te ia. A koe live stream ka pa o kuke whia mao ha tokoni i he live stream ke live stream ha o kātoanga maari pe o ku teke la pe o whitu taki mai ke whahoko ha tokoni ke te koe live stream e noa wata wanoa nima noa na peko hiki video e te maulama lere ke whakahoko ia pe ko hono whaitai ko ia ha whainga kātoanga ko e birthday, ko graduation ko e au ke putu te maulama lere ke whakahoko ai ngahi whaitai ko ni makatu unga pe ku mau manako mabeke ke ngau eke ngahi mea whaitai ua pe tolu to inga ke lava o lele peka pau o ke unga ke whima o pe koe mea whaita taha to inga ke unga mo i vi te maulava lele peko hape ho whima au te maulava tokone atu ke te koe noa ua taha ua noa nima noa ono noa fitu koe ngatai tau ngahi tuak pa mo e prokalama koe ahoni hoko ai taha hoko ai tau prokalama koe ia mo i whawhango sai o ne ka mo mea